talo tuina tu le vanoa nei sunga ya pasta mai ia na te saumia isi talo mo tātou nei ia na matai leo i tātou kalame ia mana ngā whāroalo pasta. Father, we thank you for your presence. Glory, hallelujah. We thank you for your glory. Hallelujah. As we prepare for your word and our program today, Glory, may your spirit guide us and speak through us. hallelujah. And may your anointing be upon us. Hallelujah. Bless our people, and bless our country of Samoa, the Christians and all the believers, Hallelujah. and whoever will receive your word. Bless them. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Yeah. Now tell him if I'm alone. I fatuai ale la ai tupu ne fiafi e ilo te upaia Samoa sama mau faintai o la tu isi ma pantala nei tu la fiafi ya mai ale paia o le tua ya e mai sama pantala nei tu o la fiafi ya maloso ni po manuia malo lani ma ya fataloa foi la fainga o paia le tua. Ia tu tonu o lea to vini ma lea to vini ia tu tonu o hao te arone ia whapea tunu ina umo leila rangi ia maisisi o tatou o tonu pele o Samoa whea lamo o papa awai ma lalai ia nei o tatou tangata o la o le tala inga o te au o le maro le tu ia whatala whatu ia te o tangata o le tua maro tua ia i mitu la whia whatala whatu fōi ine tino keriso o le fatu tua ia ma le au kerisiano uma nei fiafu le au paia o le au pele ia fatalo fatu ia te oi ine nei tu la fiafu ia malo soifua malo le langi ma fatalo fatu foi paanga ma uole ale Global Kingdom TV channel ia ine fiafu ia ilato uma o fia pea tuli mata ia pea ia por kalame ma fasoa nei ala leo ia fatalo fatu ia te oi nei tu la o le fiafi ia am salo ia o le atatu anga ilo sa o lo tatu por kalame ele nei tu la ia na o sila ne ia ele utala na o lungo le tatu screen o AMIO e TATAU ma le EKALESIA ia po AMIO TATAU ma le EKALESIA i Efeso ia po AMIO TATAU ma le EKALESIA i Samoa New Zealand, Australia, Amerika, Whelama o iei le EKALESIA ma tino kiriso ia au ngā le utala le mo tātou i leifia ia tātou te maua mai le tusi le a Efeso tusi le apostolo Paulo na tusi mai tono le whalpuipui e la fo mai le EKALESIA le Efeso ia nau e sila le iai Efeso na e lima ia le Efeso e lima le ua o iei le ma asoa ma le ma talatanoanga nei tu lau le aso ma te fia whaitau atua la ia whaipule a mua ia se whangata mai whaipua e spulwha ia whapeo alunga hoi nei fiafi pe umana ma whasoa tuai ia pe whasoa tua ma uma tuai martusi ia o le mea ramana o lea iai tatou nei fiafi ia o lea ma whaitau atua ia le tusi lea Efeso lima lona whaipu mua se whangata mai le whaipu e spulu manwha ia whai hoi a oele lau tuspa ia pe a whai nai te mai mua mai ma tato whaitau whatasi ai e au ngā mo tato uma e au ngā mo le EKALESIA kiriso ia ma leo kerisiano ma leo whatutu uma netu la o le aso ia ala ma whaitau atua hoi pule mua ia se whangata mai hoi pule spun marwha ia pasta ia a peu maua ia o le nei ia whaawa o tau i le tua whaapei o le whanau pele ma ia sawa wali le alofa whaapei o kiriso foi na ia alofa mai ai tatou ua na foa i mai foi e ia te ia e sui ai tatou o le taulanga ma le tungiola
I le tua o le mea manongi lea o le whaita taanga ma mea leanga uma ma le manu manu aua nei ta ua lava i ate o tou e pei o na tatau i e ua pa ia o le anu wale foi ma upu whatau wa ma le whaula ula o mea ia e le tatau a o le whaftai e le lei lava lea a wau o tō loa le lei ai se whaitaanga po se whai mea leanga po se manu manu o le ifo i tupua lava lea e le maua i la tau se tofi le malo ke wiso o le atua lea aua nei whaasese ina o tō e se tasi upu whatawa a wau mea ia e o mai ai le tō sa o le atua i e whalongo ngata o le nei aua nei whaatasi o tō mai la tō a wasa o tō pōri uli anu mua au le nei ua o tō malama lama i le li i nasa saba wali ia pei o e ua malama lama a wā o le fua o le anganga o le anga le leinu malama lea ma le ame tolu ma le wha maoni i a sue o tō pe se ase mea e fia i ai i le li au a fo i tō te a mio whaatasi manga ruenga le a ngā le pōri uli ai le leo no tō a o atu a wā o mea ua whaia whaadilo lilo e la tō ua mata ngā lava o na tau tala i ai a o mea o malama ua aoa ina ua whaalia mai ia i le malama a wā o mea uma e whaalia o le malama lea o le mea lea o whai mai ai ala ia oe moi na e tulai mai i e uoti o na wha malama mai leo ke riso i a te oi. Amen. Praise the Lord. Ia, o upu a matai o le chapter le 5. A e sila la i le utala le tonu la fiong pa ia le atu pa mai. O a po inga i AMIO e TATAU. O apo po inga i AMIO e TATAU. Amen. O ai le mini ia le ukala le tonu. O apo po inga i AMIO e TATAU. O ai le fasingo ia. Mana tu o le tusi o le mai a Efeso. Leo le ala le o kau sini tu i papea. Ina ia wha malama tili ia tangata ia na ave i kusi. O tangata ia na ave i le tusi. Le na mai ia apostolo i ai le po le ekalesia de Efeso. O tangata o le ekalesia i Efeso. Lea e la paka i ai la ko AMIO. O AMIO AMIO ia finangalo ia le apostolo ia AMIO ia Efeso. Amen. O lea la o mawha hau tala tu whapea. O AMIO e te tau ma le ekalesia. O Efeso o le ekalesia. A le whamailu kala le kungu i matau koe le. Ma ke leo ku oi lunga leo kala le. E se leo tala leo ma tua le. Onga o lea. O le ekalesia. O Efeso a le e a mai tonua i e le tusi le apostolo. E apo ai ai. Ma lapata i ai le ekalesia i Efeso. Ma toi wha manatu mai ai le apostolo i a Efeso. Mea mai ngā o winga i le ato le apostolo. Hallelujah. Le anga o Paulo le tangata. O le misionale. O ia na lena ia. O ina mawhatu ina le ekalesia le tonu le ailea o Efeso. Lea lau a koe pusi mai ai ala apostolo. E hau ngani hoi leli.
ai oi mai koe whamangaku mai la pia Efeso. Whapea. Peo le amatanga o le whai umua leo, lea na maa whaitau atu. Leo umua maa whaitau atu pe e skulfa. E le kasi na se mea o le i tonu i fo i pui e skulfa. O lea e a fo i lea e le pe e au ngani mai e le aposkolo i le ekalesia. Koe whamangaku mai e le aposkolo i le ekalesia. Ia le awala le umanga o ilako le o sava bari maola ai inga ia awala ki koe o se ia ola i pea i le mele wa o ina i la to awangi koe o ese awangi koe o kua ia sava bari pe luma ia ba ai pe luma awa le o ma koe ke pai kua ke pai kua fea, te pai tua i le tua nai. Ma meia sa olai mai anga mua, ai le ka hua kulan kala inga la aposkolo i me le ka Efeso. Le anga o le tala le lei, o Paulo, la aposkolo Paulo, o ia le anga mua, ka hua me le ka o le tala lei i ne aine. E ngoa i a Efeso. Leanga ngofo ai ka mai e tau sanga masina e ono. Ma o e le ekalesia le. O whenga maka mai e. Pai whai tau tusi ngaru. Ngā alu ala poskolo i kongo o sunako o tangata iutaia. I sa paki uma. E alu i ngā e momoli e li tala le. I ko kongu ngā. Ona o e sila fia le rei mai loa e le apostolo. O le aso lea, ma o le nofoanga lea, e maua umai e le aposkolo, ia tangata iutaia. Mana tua o tangata iutaia e le tali tonu i le tala, inga le tala ia tue pau. E winga ia Yesu. E le karipongo iutaia. Se iho o mai a le aso ki, o vai le whaingatā telo le nuo le tu. O le aposkolo la, o langa kala inga renga tata lai ma o mangofo i kongu. Sa ia kala ia le mo Yesu. O le kala le lei lea. E ala i leo tātou le i o Yesu Christ. Malonga lofa. Le lofa o le pua. E ala la ia Yesu. Lea lau wa ngofo ia le aposkolo i le whalipuipui. A lea lau kele i o meo umanga whasoa pua. Mai le matau mua, loa, tau, wha. E a kongo le umanga whamkala kua. Le tele ma le amonga i o isi mea le bisi i le maa whasoa. Ia a oe lawa ia le tangata o le tua ma le tangata whaatua ma le kewisiango. Ko le ke fia i loa akini. Ko anga hoi na oe kaitau. Le anga i le o a ko aku mea uma le tono le tusi i le o Efeso. I le maa whaasoa ma le sunga Efeso. O a ia se mea o whailoa mai e le anga pa ia maa ua. E pau ia. Pau a ia se mea whaiona maa whaasoa atua mo uto. Ina ia. Inga ia ka kukofusia makasi le upole. Olo oe foi tau malo su e ma matutui masa ili pea. E ala i foi tau wina o le fio pa ia le tu. E fai loa kula le nganga o le tu ia o nisi me sili e ku mele makato. Amen. Ia ole nganga a ko le o le apostolo. Ole lotto a to le o le apostolo. Awangi ia. Awangi whanau mai pe ua malepe loko. Pe ua ua tangata male ekalesia. Pe ole nau ta inga leo le loko le apostolo. Ele ngata o lea ekalesia. Ia mai ekalesia male i le mele ko mai na esha. Mungu ia lepe mai o a foi leo nu ese.
o EKALESIA ngai ngu ia I mele o mai na Asia. Lenga whanga ngau mai fo isi misi o ngale. Lenga la ku au mai ia ku isi ku kai peo tania. Nga au mai ko ila isi misi o ngale nga ka penga ele tua. Wa ringa ko mau. Sa mo. Ko ku baba ai ka penga nga ele tua. E ka penga ele tua ele tangata I lona taimi male tau sanga. Male au ngā tupulanga, I lea au ngā tupulanga, I lea au ngā tupulanga. Amen. Lea rā, o lea paskolo, o ia lea mua bua akala ia I Asia ako, lea wha mai e alu ngu wese. Lea la ia le EKALESIA le kau ke whaasoa I le whine, le wa I mga upu le li. Ia o kako li no pofi o ie. O le o mai la le tala leile. Ma o onga ia le sai kongo kusi le. Le nga mai a Efeso. Amen. Le o mai a kako. Ia nga ka penga ko I le tua iskanga ka for missionary. Nga la ko mai a kala le ia kako sa mo. Ia le mai a kako. O le ala na kako mea o le a whai e. So e ko la ka hopa te play. Pei o le mele ma ke te fi hoi ma uia ma te au na tufa atu se me o fai lo mai le nga pa ia ma a tonga kufa atu le tino ke isa ia mai se foi se uso ia nga ke le ikariare po le tu na o le ka ua le ma le nga mo tatou mai se ala ke siano ma la fatu tu ma le tino ke iso ke mingi o le kako pāna le whai. O le mori mau o kui lisi kangata, ma kau o kui lisi tangata. Mea ia ngā ao e paulo e kupongu oni. O le muku le po le EKALESIA le I Efeso. E la wapa ai e, ma ngai ia la makama. Kwa mai e. Kwa mai, o le nei ia wha ao o tau I le atua, wha apei o le whanau pele. O ele vai me kau ke whaoa o ie. Ele wha mera tos ko le whaoa o ia ia. Ia. Tulau sa mo ni pula. Ko wawai ko ile le tupulanga ma le nga tupulanga le mga koi. Kele yo kamaki o mofo whakaikai e iskanga. Whakaikai o ngale fia Michael Jackson. Ka pongo le models. Whakaikai pe skaka pe fi Elvis. Kanga ka hui le ka ua ma ka hui models. Whakaikai e. A ki kira fusi whamaia. O le awe le EKALESIA. Oi mai ia o tau whaao ile atua. Mai. E leo whamei o kou whaawao ia ai, mai. Pe kou ke whaawao mai a kia, kou whaawao mai a paulo. Lea, o lea mako I ngā e le aposkolo mai a. Pea kako wawa ai e. I le waenga leo le kusi. Mei o kou whaawao I le tu. Ia au kere wanga. Ia o ngoko ma whaawao I sana. Ia. Ke lou nei o fiapi, e rungi si kako o ngofu ma whaawao ia mea iskoi te au. O si kako o ngofu ma kopi ia lea o onga ma le style, le si kako ma langa raunga mewa penga. O le mangingo le mai Efeso, whaawao I le atua. Au aku ke whaawao I sisi mea po se tangata, whaawao I le apua. Sau le lolo a whamai. Whapei ole whanau peni. O le ane ka unga le, o ele whanau le kaukala ye. O le kaukala le EKALESIA. Whanau peni. O le EKALESIA peni. O le aupa ia. O le au whatuatua, o le tino keriso. O longa winga, a koe whelu wai ni whai upuria. Whapea, seisi o ngā whamakalanga. Efeso,
o kou le whangau pene, o kou le ekalesia pa ia, o kou le au whakua kua, ia o kou whaanga o i le kua. Me a koe furi whai upu le whaapiko i luma le whaiunga mai ia luma i kua. Efeso, ia o kou whaoa o i le kua. O kou le whangau pene, o kou le ekalesia pene, o kou le ekalesia pa ia o kou whaoa i le atua. Sa pe o le winganga o le mere e momoli mai i ni wai e whai molkus. E rei koe whapea mai pono whapea ia o le mākusi ngei mai. O mā ua mai le, o mā kou mai a lufa aku, wā mā. Ronga oso mai a o le maka upu e lima e se a ronga style. O i kau kei loai. Pe e fōringa mai koe le la whasolo i ngai o le kusi. Pe o mā whai aku mua. O kusi e songa mua, sa le ingi chapters. Pe o le mea le waka penga hui e au waka mamai ma skola se o le kusi pa ia. Leo mofo la ko ma whai maka upu. Ia ma kusi mai le ves kasi se o le fia. O kusi le ka o le kusi ka ai. Ngā le kusi a hoi le ngā le whaasa o a lenga. E le ingi chapters, e le ingi verses. Le pe wa kangia mai i le vaenga le chapter le, pon maka upu le. Ke o pe wa ese a le o oso mai wa ese mele o ye o faso solo kwele le foi ule le kusi a ko le wa maka upu lima le a matanga o maka upu lima. Leo ma faso a ko. Ko mai lona ia. Ma ia sa vali ile alofa. So se ekalesia la akeriso. E ka kaunga saba vali mere ka ole. Ai a fai ese ekalesia akeriso o saba vali ele kusa male upu le. Porque lela i o fale konga i na. Koe va ai po fele le awala. O ngai saba vali ele ekalesia ngake na lue. Ana pa mai iwa mai. Ma ia saba vali ile alofa. O ile fai a Efeso. Efeso ia ko saba vali ile alofa. Fa feka ko. Fa fele ekalesia le waka ko ye ke mingi. E au ngale upu le ia ka ko le ekalesia ke mingi waka ko ye. O le kani. Ia. Amen. Kako a mai upu ia fai a Efeso. E fai le ekalesia i sa mo ke mingi. O fea lava la o e whaafonga mai ma e whaalongolongo mai le upo le tua. Po ngai ke ngalu e ekalesia i sa vai o polo o fea lava kukuila, Amerika, Auskaria, New Zealand, o fea lava. Ma vai upu ia. O le fai a Efeso, o longo winga. O le kaukala ia ka kou ke mingi. O ka kou o e Efeso ke mingi. Ia kako sabu wani me le fa mangako mai a peskolo i. Inga ia kakau, inga ia maua le AMIO e ekalesia. E kakau onga sabu vali ai. Hallelujah. Sabu vali ai so uma. Ele ngora susai ki sa vali ai. Ai koe o fo i le so fua sui ho me sa vali ai. Sui ho le wala e o savani ho i le wala ho le e ke le arofa au le Efeso eu ko sa vali le me le ka le arofa vai foi le si vai ngor foi mai fa pe o ke riso fo ina ia arofa mai e tatou le fa kusa le ia le bere fina ngalo e apostolo ia Efeso. Fakusa ia Yesu. Ele fakusa e apostolo ia ele ekalesia. Fakaikai ia. Ia ko fakaikai ko ki akongo. Ku lou le fa ngalo pa ia le tu. Ele o foi mai le kusi le mai ia Efeso. Ia ko fakaikai ko foi sia. O le mele fa mai. Fakaikai ia Yesu. Ai sea.
leanga o io le aka o le alofa o le tua. Hallelujah. Lei ko kong malava ya Yesu ke wiso le mea ka o le ako o le alofa. Hallelujah. O Yesu nga ako mai le kula fongo. Amen. Nga fio mai lo Yesu le kingo saulo mar kula fongo ku i. Hallelujah. Pa mai lo le fio pa ia le tu. O le ako anga o le kula fongo. O le alofa. O ai le alofa le. Le fa mai ele kusi i. O ai. Yo ko whakaika ila ia Yesu. O le haka nga o le alofa koa o le tua. Le manga o le apostolo. E o ai la kolose. O ia Efeso. I le fasi vai tau wale leo ke a maka koe. Wawai koe lei. Ma ia sava wali i le alofa whaapei o ke riso fo'i na ia alofa mai ia i TATAU. O inga alofa mai e kako. O Yesu. Ele i alofa mai se perfecta. Ele i alofa mai se apostolo. Ele i alofa mai se tangata. Ele i alofa mai se kai o se EKALESIA. Po se kupu o se malo, po se pale mia o se malo. Ele i alofa mai sesi o kangaka nga i le EKALESIA i Efeso. Kasi al ngaka le nga alofa mai a Efeso oi. O Yesu. Pa fenga na kulo. Nga la kulo ka ngaka le o kusi mai. Nga la kulo ya Paulo. Nga la kulo mua Yesu le. Nga la kulo le apostolo. Lau o fan pui. O longa loko le i. Nga lainga mafuanga kamo kusi le kusi. A mai le kusi le e fa mangaku mai le EKALESIA. Nge ike ua koe ua kangaka i leo langa kuai, leo langa whapau. Mea le sa ola mai e iang whea, anga mua. Aisea, le anga sa laku le noa le akua. Sa le aisea kua i mu ese. E le i whai whea ngai ngā mu ese male akua ngā o Israel. O i kaku i loe le lofa ku ngoa o le tua. Ia ka kou mu ese. Including in the EKALESIA le Efeso. Le alanga sau Paulo kala. Hallelujah. Le ua so uma ia Minor Asia. Aluaku Yerusalema. Koe loka ma whare pui e onga lapa kangaka. Aisea, le anga whei kai le mele kala i Paulo. La ko ke le kari ia le ngoa leo Yesu ke viso. La ko ke enga. Po e sai ave whapangka. Lera me ngau i ngai ua ngamaliu ua ia la apostolo. Ai le whewhe ai Paulo ni mea kau leo. Ai sea, inga ia onga o longa wala uinga. Inga ia iu ia ke ia kau singi onga. Whai le kala la apostolo. E o ai lo wola u ke le ngau ia. Ia o woki a Yerusalema. Onga o le ngor na kare o ia Yesu. O le mangaku whapenga o le apostolo. O longa lofa whapenga le ua mai e kusi le Efeso. Wha mangaku mai e i e kangaka le ngo ia Yesu. Malaka mea le ka o le lofa. O le akoa le asa Yesu. O le upu le kau. O le ala o wha. A lofa. Amen. Ya. So solo mai lo le Vai mai ua na foa i mai fo e ia te ia e su ia i TATAU. Vai le no fo o Yesu. Ola me le ka mai le paswai kaule. Ua foa i mai e ia o ia. Ai sa me foa i mai e su ia. Pa mai inga ia. Inga ia su ia i ka kou. Amen. Ko wa ele ke le o le alofo o le tua. Ia mai Yesu. Na fo ele fo ia mai Ia leli. ele fo ia mai perfecta li como le fio pa ia le tua po se kupu, po se apostolo. Na fo i mai e Yesu ia. Ai sea. Inga Yesu ia la o ngai ki mai mo. Mama ua ko ile mak fa soa. Fa soa kurikurami.
O le ale mea sa ka whai o ala inga. Nga fōa i nga ofo mai e Yesu ia la. O ka hanga sala. O ma when ka hanga sala. O ka hanga sala mai e ma fōa mai o ka kōua i makua i o le whakoanga i tena. Ngai ke maua kene se tolu o i pue spulu rima. Pai kau a kon le kene se. O le hanga sala nga. Lea e o mai le kaimingi. O lea ia ia. Aru whamai. Ua fōa i whamai. Whamai ua na fōa i mai fōi e ia te ia e sui ai i tātou o le tau langa o le tongi ola. Ko wahi na mere mwhai Yesu. O Yesu o lea. O le kau langa. O le kongi ola. E nei ka penga e se kangata i le kauranga lea. Ma le kongi ola lea. E kongi ola i ai. Kongi ola i ka kou. Kongi ola i langi uma. Kongi ola i mu ese. E iei Efeso. Ma ka kou Samoa. I lea unga kupulanga ngi ua kako i. Pasta. Whama mare pimwina e whai kaua mai le e peru se fulu. O nganga e ofo mai e Yesu ia lava. Ma ngai ai. Suru pele su kasi ngai amaka mai ai. E whai kau buanga le pe e mini e le mene. Ila ua ule baba ai koi. Pa mai a. Ua na fō ai. Ua na fō ai mai fō e ia o ia. Ai ki kilo i le maunga pas. Nganga mari e ai e su e sa. E le whawhiki. E le whapenga whawhiki e ongolea. Ongolea lofa ia ki o e maa ukanga kanga. Mai vai na uofo mai e su lama ola. Inga ia osi di kaulanga lea. Mo le kongi ola. Mo Efeso. Ma oe ngai ki whalongolongo mai moa mai le whiawhingu. Ia ma ua ho, kako uma. Leanga isea. Langa le whamai roma e kolu fo e pua lufuto. Ua nga sala tangata uma. Ua le oko ai le vi inga i le atua. Haiwa ai lai i le mele. Pasta ue mau. E skulu e kosu kasi ngai amaka mai e lunga. Ka solo mai la lo. Nga e ofo i e supo i po fitu ea. E ngai amaka o le tula fono o le... A wā o le tula fono o iei le ata o mea le leia tali. Amen. Ai le o le matua atusa o ia mea. Amen. E le mawhaia lava i ia taulanga o loo awatua so o lava i lea tausanga ma lea tausanga. Gloria. O na wha ato atoa ina o e wha alata lata iai. Ana mawhaia pa ua tu ua ia taulanga. A wā ana uma o na wha maina o e na au au nai. Alleluia. O wa le toi loanga sala i le loto fo te ifu. A o ia taulanga na wha manatu ai ang sala i lea tausanga ma lea tausanga. A wae le mawhai o na avese ina o ang sala i le toto povi poa ma oti. Amen. O le mea lea o whetalai mai ai o ia i lona maliu mai le lalolangi. Alleluia. O manu fasia a toa ma taulanga ua le fina ngalo iai. Gloria. A ua saunia e oe le tino moa o taulanga mu ma taulanga mo ang sala ua le fia iai. O na ofa yane lea tu wai sila mai ia. Praise the Lord. O te anu atu e whaia lo fina ngalo. Ua tu sia o i le tusita ai. Ua mua na whetalai mai. O manu fasia o taulanga fo'i ma taulanga mu ma taulanga mo ang sala. Ua e le fina ngalo iai. Ma e le fia iai. Mea ia ua whaia e tusa ma tula fono. O na toi whetalai mai lea tu wai, sila mai ia. O te anu atu e whaia lo fina ngalo. Ua ave se ina ai e ia le mea na mua. Ina ia whātu mauinga o lona lua. O le fina ngalo lea ua whapa ia ina ai i tātou i le taulanga i le tino. O Yesu Keriso na whai whātasi. Alleluia.
Ue mai le manging o le mau. Oi le kau kala i. O Yesu. Lai fai long kama. E ke le fia i koko povi ma pulu ma. Koe me mai. E lei ma fai nga me se ia nga sala. E o fai kaulanga ia nga lue man. E lei fa ma inga ai. Ai pere ma ngai o upo o Yesu. Ai uke fa fekai o nga o le kingo e faia moa. O le melea, o le a o walu e fai lo finga mai. Ai sea, le anga ua kusia a o le kusi ka ai. Amen. Vai. Si la fia Yesu le i longa kaimi, ua le mga kusi mai e perfecta. Mai le kenese e soko le metiko, le nga whaaka mai e ia. Le pa mai, le fai kaule mai. Ua na foa i mai foi e ia te ia. E sui ai ia ai. Sui ai ka koho. O nga ke mai mo, mai mama ua fo. Ai sea, le nga waka ko ang sala nga ka uma. Le ai masa nga kang wha ngau mai larangi ngi se kulong ngi via. Wha ngau mai e risa nga ang sala. Kasi ar nga kang wha ngau mai mangabor ki nga e risa nga ang sala. Ngar nga kare mo ia Yesu. Ka kare nga foa i mai e ia o ia. Le nga whalongo e le whai kau koe pasta. I le kusi le e peu. Ea, ale wha mai a. E le i mawhai e koko o povi ma moe ma nga me se ia nga sala. Au le koko o lao ai. Le nga kongi o lai o e ma ua. O le koko o Yesu ke visu. Ia, vi ia ale atua. O le taulanga mali tongi ola. O inga saunia o Yesu. O fua i mai a ia. Le nga whalongo ia, le nga whailong kama. O le a walu e whailong whingalo. La walu e whakaungu a upu. O nga whenga whaiau, le nga whai o kene se kuru. Whangau marakamar whingere nga te kui mo momo o upu. Le whanga marakama. Le o whailong kama. Pakai tama mo kingo e pai moa. Le aua, fua i mai e ofo mai e ia. Ai le isa nga ang sala. Peo nga mawhai ang. Whangau mai le larulangi, nga le kasi ar nga kasi pulau. Le whangau mai le larulangi nei le mangabor ki nga. E le ai ma se mea ka o se anga sala nga pipi ia. O ai, nga o Yesua. O se upu i seska nga ka perfecta o kupu. O le au a poskolo mai o lava ia kako. O kako uma. O ka ngaka a masala. Ai ka ke fa. Tai a Yesu ke riso. Ale. Le ofo mai le peu. Fai long kama. Ale fa mai le mau le makai ka o i Efeso. Nga foa i mai a Yesu ia. Amen. As a sacrifice. E ka ulanga mole. Mole tongiola. Ia pasta. Ia ale si me mai ale me ila fa uma preso pule lu. Hallelujah. O mai ya, ole tongiola ile tua ole mea manongi. Kasi ale kauranga, wer kauranga le mai ole mea manongi. Ole kauranga le fina ngalo le tua ka ke baku ya ke. Ele se kauranga ni popi. Amen. O uma. This is the last sacrifice. Ale kauranga le fakari mai le kua. O lau vi inga, o lau pese, o lau whawhekai. E whai mai whea, whai mai lau loko maria ma lau loko whia. A sao manelei a lau vi inga wa lea waku. Ea, whamai a, o le tau langa e manongi. Amen. Whai sau vi inga. Amen. Whai sau vi inga ma lau loko whia ma lau loko mama. E aru waku, e manongi luma o le. Pe o kauranga le. Ai awa ke whai a markinga. Awa e whai a markinga. A ruaku lau inga. E re fia whafonga i le kua. Nanga ea, langa ke ula ua.
e ala kula mang kapa ala wi pe mang pia ya wi ai ora manga ia ora ka penga inga fa dia nganga o ko fa mamao ka ko kanga kai ko ia fio ele ngang pa ia le ngara ka ka di mai dia kuala sikau lang mamong o le ari tau lang mamong ni le ka ka di mai ele ku kau lang winga ave le winga ai ia manong ni fai mai lo loko ma malo loko ma wala lo malo loko fa fi kai ile tua amen o ngore ma ma le ona le pero me pu le ide praise the Lord ave se tau lang mamong ni ele ka pe ke o nga po se kulo fie ke o nga ke fie ko ki sau ki vi fa pe o ia le ka dia le tu ele lo la ku par fa ko fiki e pe ke ula sau vi ia markele o mau wana sala e fa ki mo ore muri lua ore ngaoi ore makaiku o mea umanga le fa mama le loko le fa mama ki sauna ki vivi e kule kua fa pea ore manga ia e fa longo ma mare va ia ma ai ngalo e ki oi ole ki ava ku me le mangai le e va ku ko mai kala le pe ia le mai e wai mai ko fonga le lo mi mama me le kari e le sei ku lo mi e pa ia la ko ia ku so ia le tu ma lo fa tai le fa so lo so mo toina ma ia te lele va nga le o i fa so ni va nga so ono le ngole lo la va fa ku ia le sa o tala ino o ilo au mai ati tatou bolfisini e fa fefea la tatou fa wa o ile tu o a winga o le atu e tatau tatou fa wa o ile ai se a fo ia ka kau ai o tatou fa wa o ile tu ma ai ai on velenga sau noto ina o ai ngai ke mu o ai ngai ke follow o le ale mau o lungo o lo tu langa nei ai ale muli lowo langa ia Yesu ma kai so ole mesilio na tau me foi le masani o tala bomba don't model the world if you want to model someone in your life model Jesus le anga o standard ale tu e fai asi mo luma ke ai kamo la moro Yesu i lo wola e si tia fo yo Yesu ai lo muli la moro lo langi umala ia anu ke tamakalo le anu ke nge ai lo ko fibe alo ka ele tu pe yo le sili na e fa pe fea le mare ke le tantala ina to ino le o le tu langa le tau langa na sau ni ele tu e pe fa fea ai pe ai se afu e tau o yon tatu fa o ile tu fa fea on tatu sa vali le alofa ai se afu e tau on tatu sa vali ile alofa o Yesu e vai ele tau o tele le vai ngale e ngai mau tu fia fa tau o le tu ma na ia lo tala ina o me i lo le fa po tolu walu manga ele tu ngai mau e fa lau tele ile tasi male lu e se le tau o le tato ma mau e se mai le faita anga ma mau e se mai le mea e le fia e fina ngalo le tua mea le anga so e ala ia te tato na tato muli ya Yesu Kristo amen tau tato ma mau ma le faita anga ma le olanga le mama olanga le pa ia amen olanga manongi le anga e tauna faita tau ma whanau o le malamalama amen e te tauna faita tau ma
whanau e whaamalamna maina le pōliuri. Amen. Ia le li. Wae e mauro lo e tātou tangata whapea. E leo whaamalamna maina le tātou le langi pungsa. Ia. Kusara o kako tioi nei ngā. Yeah, we are part of that kingdom. Ia le tua. Hallelujah. Ile. Ole ngai mau leo te whia whai tau ala tino. Ia. Sei a wato se whalau te lenga. Ole mātai o lima whai poe whasu ma le wanu. Ia. Mai ole nei. Ia ato o toa o na le lei o la o tau AMIO. E pei o lo o tau tamā oile lani. E ato o toa o na le lei o ia. Lela lea lenga o fasili atu ai. Ai se a e tatau e tatou wha o ile atua. Leanga o le atua o ia o le atoanga. Ia. O le ato toa. Iyo e perfect. O ka koe le imperfect kako. E le perfect kako. E tatau lai le kerisiana. Ma le au pa ia. O na wha o ile atua. Kai sea, leanga o lo tātou tamā o le lana. O ia o le atua, ato atoa o na le lei o ia. A tātou wha o lai le atua. E sili a koionga, kako le lei po i pei o le atua. Amen. Pei o le tūlanga le nā. O le si maule i o mo mo pe teru. Ia, praise the Lord. O mo pe teru mo fe po suma lima suma le o fe mai. Ai pei o na pa ia o ia na val awina o tau. Si, o le si lea me kau i kako wha o le atua. Ai sea, leanga o ia o le atua pa ia. O ia o le atua na val awina i tātou. Amen. E le val awina i tātou e lola. E le se mea langa koe fuko ke muli mea lola. Amen. Ai sea, leanga o tātou o whanau o le mā lama. Mai la ia. Makua pasa koe o skase koe. E makua, o le kusi le mai ai. Efeso. E le EKALESIA. EKALESIA. Kusa ole senta kumuanga ole mele mai kusi. Ole a mai le au keisiana. Amen. Ole EKALESIA. Pe ole ala ua ole le ai oi mai le aposko. Ma ole la sisiu. Le ua ole le ua kampale aposko ole le fama ngaku mai. Kai pe la le anga le ke samoa. Ole le amele le rupu. Mai sa o le EKALESIA. Ia manga kua le EKALESIA me ia ma o mangua o polo nga o le kala le mai Yesu ko le EKALESIA. La o fa pui. Ale la o mai kusi ia. Lewa le ala o fa manga ku mai ia. Ia ma koe fa manga ku mai le ku ia. Ia mai sa mo. Ia mo. Mele le ngo fesili ya. Pe ai se ale e ala yon tatu fa o ile tua. Le anga o le tua, o i o le tua pa ia. E tatau ona pa ia i tatu, e tatau ona fa amamaina i tatu. E tatau ona AMIO tonu i tatu. Ai se le anga o le tua o ia na valawina i tatu. Mai la ia fa pe fo i o tau ona pa ia ia o tau AMIO malava. A wawa tusia ia pa ia auto a wawa nei e pa ia lava. Hallelujah. Ole ione ngomoli ane fafa po sumatas. Le au pele a fai wo fa pe ona lo fa mai ole tua ia te tatou. E tatou wai on tatou wa fealo fani. O le ana tapena Yesu taulanga, tapena Yesu le tongi ola, o le taulanga ia. Le nga whai mai lea tinu o le taulanga e manongi le atua. Lea la e whai mai tatou mau lea. O lea ua, whaapea o nā lufa mai ai o le atua ia te tatou. E ta taulanga. Kau whanu whami kako wami. Ia lea. EKALESIA. Efeso. Ia po Samoa ho. Iyo. Ia male EKALESIA, male ko vingi. O le bere pe o le afisi mai ho le nei. Ia la mo ngi kai mi u ka ho ia wa pa pe ko le EKALESIA, me o le EKALESIA mo ngi pa pe so ma ko mo. Pai fo le EKALESIA e se gola ko la mona. Ai ki kilo i le mele.
Wala may mga oy. Yung fair funny. Ako fair funny. Awa ako fair funny. May bukan. Iya. Sa woka. Ole lua tolu kolosea. Fai po suman lua suman fa mai ole nei. Ia ofu o tau ile alofa muti vale. Maleanga lelei. Male loto maulalu. Maleanga malu. Male ono sai. Fa pei o e wo filifilia ele tua. Pe vai ia AMIO. E kakau en kako fa o ile tua. A TATAU fa o ile tua. E mo uma ka ko me ia. Ia ofu o TATAU. Amen. Mai la ia o e wo pa ia ma ua alofa ina. Ia fi fa pale ai ma ia fi fa manga lo ai o tou. Pe a fai wanga le anga ina se tasi. Fa pei ona fa mangalo mai ke riso ia te autou. Ia fa pe a fo'i autou. Si. Oi tātou o lea le mawhai au kako fa mangalo atu i le si ausu. O le isi ke risi ai. Aleluia. O lea masau ngia i Jesu le tau langa o le fa manga. E kakau wang kako fa manga. Amen. Po le aro fai mai e ke le mwhainga i fa mangalo lista ngata. E kakau mai fa mangan. Ai sea. Ya ngo Yesu ke wiso mai ia. Fai le tauranga le mutato. Fa mangalo e kako. Fa mangalo i tato. O la se tala tu spa ia ho le kanga kai de fa mang. Ya sa ko pa. Le. Ia le kapi o le o ho fa pe. Eu tu fa mangalo atu e wanga le mai ia te mata. E pei fu i uma. Onga mako fa mangalo ku ia ke la ko. O ile nga bua ka pengar me. Yesu Kristus. O Yesu. Amen. So kaula onga ka ko. Onga ka ko fa wa o ia Yesu. Wa penga o ia la le mo le fa o onga mar fa ka inga. Mo ia. Ele mele ko le famangan. Ia. Awa ka ko le famangaro ni skata. O ka ko so. Ele famangaro ho la ka ko ele tu. Amen. Ele mo fai. E pe ole dangerous ngal mele ole le lo ko famangan. Hallelujah. O nga mong yun mele pasta. Pwede le ko so kuri le na sama. Le ka u ole mele lo ko famangan. O ai mo nga fa ka ia me fa pe. O Yesu, o mo ko te minga i Yesu i mo sa ka. Amen. O le na ko Yesu ma fai i mo sa ka. Hallelujah. Ia e fa mangaro atu ia te ila to. A va wala to le lo le a. Le me wala ko fai. O ai nga fa ka ia, o Yesu. Amen. A fai la le nga fa mangaro Yesu ka ko. O le ane o le a kako le whakika ia ea o onga Yesu. Wow. O mawha mangalo e. Yesu kako makakuang sala kua kulo ngolonga nganga i long kama. Wai. Lau o oki o mele oki. Kala mawha mangalo kako. Hallelujah. A whawhepa ke un kako ika pea e ke un kako oki e kuke le wha mangalo a koa. O kako a inga makakari pongolo. Pamaka le wha mangalo kako e le tu. E kusa ma o onga i. Orongo i ke rei si. E question mark le mea. Lo kako mau o le malo, ma le kako ufale le malo. I le mea le pe au mai le oki ma le wala au o le kua. Ala he ka ke rei wha maanga lo hariska. Amen. Lo uso, lo anti o lo anko. O le si ngaka o se fulu ko sa ngaka ke rei wha maanga lo hariska. Ale ngalo ia ke ia me ngalo ia ke ia ke mi o mai o ki mar wala ala nga ke le fa manga ro ri so o sesi o ro ai even ko pongo le EKALESIA ke mangingo fa o nga Yesu lungo sa to praise the Lord. o ele si ka ngo fa ia me fa pe o se te fanno fa manga lo se ke fango la wori ren pa wai fa manga lo ko ma pongo. Hallelujah. Wa pe o paulo le sa ke ua o walo la wori ka wai. Hallelujah. Amen. Ka mangalo ki ate la tu. Ai sia.
Awa wala ko le lo le me wala ko. Hallelujah. Amen. Mai nga ko kuni ya ko ila lo moelo. Kai lo au fu ma ko I pe man. No venga ka o ya kuma. La o ni ko mo sifa. Kusol tu mau se te whanau inga whai la wari. Eo. Ta pēra kumko ki ngā inga o se ke whango I ala I ka wai. Ia o mawa I. E reiro. E pā ima. A o le wanga mo se ke whango e ro mo se ke whango me o whai ai. Hallelujah. A pa whai kau e le whango whai ai le tue maari. Mai ra o māku o punga ia o na moe ai leo. Wow. Praise the Lord. Amen. Ia pastor ko ki ai. Whai mai, ma ia sawa wali I le alofa. Wha pei o ke riso foi na ia alofa mai ia I tātou. Wana foi mai foi e ia te ia sili, e sui iai I tātou. O le tauranga, ma le tongi ola I le tua, o le mea manongi le. O le mea le wha mawha I le tinu I maui o ke wako e whalau te le alofa o Yesu ke riso. Lea nga ia wha ma ngalo I tātou. Hallelujah. Makua I ke leilo ese uma ia ka kusol kula kongo tato wanga sala. Pai le fai po suma fa le tusi le kolose to fai po suma fa le fai oile maulo ke watua. Mai a o le alofa. E lau tua le nei mea uma o le fusi le ato atoa ona le lei ai. Vai ai. Fata I tai le tua. Praise the Lord. Muli a Yesu. E ke maua lo le alofo a Yesu. Pei a le fasikeken fai ngai wha maa lo kui lo usu. Amen. Amen. O le ale makui kui o le mea. Kai pei ana le mele kupui ai o se wha maa usu. Usa o le fai o se wha makolonga o le mea ngawhai le wali e o se wha. Au a whai le wali e makolonga o le mea ngala ko whai e o se wha. Amen. Ai sea, le anga ua lewa wanga wha maa ngalo i o se wha ia. Amen. A lea aia, e ngongo kia i ale wali ia. Ai sea, langa le wha maa ngalo. Ia kai pea kalatus pa ia, a wā le mea ua tonu manato tamata. A lona taunu unga e o tino whanua ia. Patautu. Mai leo o Iosef wai le wali ia. Ngā o kou whaia man kou mama, e le anga ia. Ia. Ai ngalo ia te utou. O le atua na saungia le mea lea. Mai au I. O le atua na au mai au I. E whai matongi ola. E whai matongi yola ia te utou. Si. A whai o lewa awa o mai paulo I le EKALESIA I Efeso. Ma ia o tou sava wali lea lofa wha pei o ke riso. Amen. O le fusi lea e ato ato na le. Amen. E ke maua lola lea lofa o ke riso. Ko a mea fua, sister. Ia. Ka mangalo mea o sa sisi. Amen. Po se mea hoi e whai eskanaka ngai ke I loa lai ki ngā eskanaka. Lai leo mawhainga wha mangalo mea ki o se alu iai. Alu iai ko akuli iai. Ko e la ngonga lea lofa Yesu. E ke whia uru whale le maro lea. Alu iai. Uso. Lea wo usau. O le a se le anga o se mea wo whai. E wha mangalo. E whai ngofi. Peila le mele mo ba kua. Le tala le ia Iosef. Ola e ngui ki o se forma ai pang popo ngai o no office. Ia. Ale ai polo ngai le wori. Ia, a ko la le. A ola ko ma fanya le mea. Nga maka. Si le a lofa le a fa le tua. Amen. Au I mai ai le li fa ola. Le a ngai fa pe mai ai lungo sa ta. Fa mangalo atu ia te lato. Amen. E se la le tau. O le fusi ato ato ona le lei ko I lua mau e toe le tinu. Ia, alu au e bas. O le momolpe te we fa. Ia lon fai poi van. Fai mai lona fai tawina. Ia mua I mea uma na maua e o tau o le alofa nau o le tasi. I le tasi. Amen. A wā le alofa e ufi ai anga sala I tele. Aleluia. O le puspa ua me me. Le sime. O su matiti. Ia le si ia mua I mea uma o na maua e o tau
o le alofa nau o le tasi e se le mangai a vai se e pole a le ni kula fongo o ni me fai a inga a fale kongu mai ka mai ki o le alofa o le alofa e male pe me amen po angi me fai a inga mangi falo makalo ka ri polo fingi ai ku po se me e ngalo mai ki o nga me o le alofa peke masi asi e pe falo mai ngai o e malo ka inga e kupu alo fa mangalo i lo ka ri polo fingi o nga le alofa e fe mai o fiu yang sala ya ka pe fa ka ina foi que eu sou motato amen ia si fa mo pe ia ole matai e lusu malima ia lo fai petol lima tol wono awana o fia ai ona o tou avane ai le ni me o te ai na o fia ini ona o tou avane ai le ni vai o te inu ai sa fai ya o matangata ese ona o tou talia le wa na o le lava ona o tou fa ofuina le wa na o mai ona o tou asiasi mai lea o au na o le fale pui ona o tou ane ai lea ia te a amen si o amionga uma ia mele levea koi o pe ai se ahe kauenka kou faa o hao i lea tua ai se ahe kauenka kou muli a Yesu amen a o angi amionga a lea tua i ka kauenka kou faa o hao i lea tua amen lea la ia e fafanga ia e faingi i ka ngaka laia ka ngaka laia mga umia soso amen lo ia lui pero sa kai kanga soso atu la tin ale ka kere i o ale kor ia le la faita wina ia mai a ole faita anga ma me le anga uma male manu awane i ta ua lava ia te utou e pei ona tatau ie upa ia o le anu male foi ma upu whaatau waa male whaauloula o mea ia e le tatau a ole whaafitai e le lei lava lea wawau tou i loa le nei mea ai se faita anga po se fai meleanga po se manu o le ifo i tupua lava lea e le maua i la tou se tofi le malo ke wiso o le atua lea ya sa no ia la so mato malo au te fi o tasi o i le pule o le no fa to le tau fa ma to le no se mai aki ka ko wa ai ni e pe le punga e le maua mai o le alofa o le fusi amen le fusi ato to ai me o le alofa ngonga fusi le le kula fo ma haleluya ma fusi le alofa le anga o le message le Yesu amen o le alofa ngai mo fo le ka pe o maua e fu lima le na umangia na fai ka wa ku sa fia i musa le la wa sa i fia ma fia me le sa i Yesu haleluya o kangaka ia o la ko ia lenga u fale le malo male mangia e ke mau ma ta yo fu lima o mai Yesu sa fia i musa ko fa fanga ia ke au fala balava ia ke au me manga e le no kangaka ia po fea lenga i Yesu a fa mai Yesu ia o se piko i kiki kangaka nganga alo fai lu mo street ngai o tawa ngakara esi o tawa o uma o kangaka ke ka o koi por kiko o uma o le so fer pui o femo le ngasa Yesu o kangaka ia lenga fa u fali mai Yesu au ngale ia mal fa mau u fale mai e fi o lo wali le malo nga saungia mo o e le fa vai inga la rangi praise the Lord si le manguia ka kilo ko ila ile alofa pe le wiwa lo tala ko ole o nga ko kongu le o le message Yesu le nga o le alofa ko le la o le ata o le alofa tu noa o le tua ma fai le king o le alofa o le tu o mai ai o ne to foi ko
Ia le tuku pisulu ongo le kau ke masang. Ia, tosina le na mai le uso ia pene nuto ilo. Ia, wa whapea lava o nā lofa mai o le atua i le laurami. Wa ia au inga mai longa kari e pene ko kasi. Inga ia le whango se kasi e whakokua ia ke ia. Aleluia. Ka kilo le whiongo pa ia le tua. Ngā whesini e au kausi kula whongo. Makangaka loku, tangata i utai, anga whesini le whesini lea. Amen. O whea le kula whongo le polo, le polo, whea le polo inga reko whongo le kula whongo i sini. O lea la o ngā Yesu. O lea lofa. Ia ea lofa atu i loua li i loua tua. Malou loko a koa, malou mawhawhau a koa, malou kingo a koa. Lua. Amen. Ia ea lofa atu i le lua te tua oi. Ia pei lava o oe i ake oi. Aleluia. O lo alofa ngai ke alofa i a oi. O le alofa leu ke alofa i a o ia ke au. Ia whape ngala o lo alofa i lau next door. O whea i lau next door. Somewhere on the road. E leo lau next door. Hoi le o ka whakafo alo whale le kau kala i ai. Le ai. Kakare runga la wala whea. Kakare aisi. Kakare fi ai. Kakare whapea mai. Have you got a change? O Yesu ngā. Whakaungu ele i ole pule ole alofa. Amen. Ole alofa ole whaku le ole kara inga Yesu. Amen. Aisea, leanga o ia ole alofa. Lea whesiri po le ai pora inga siri le kongo kula fo. Ole au kus kula fo. Le lei. Fai sifuru ai, fai mea uma kaku Yesu. Koe kasi mea ngā le ia. Olea lofa. Le whaku ke alofa kaua me ave mangaka makiwa e kewa. Aisea, langa la ele ia, o ele mea le ka olea. Ia mea le ka mori koe whaksoangi e ia, whamanguia mele tu. So soangi mele ngā ngore tu. Ia wha malama peka kore upo le tu. Se mea le ua o mai loa ma ua ia ma so soangi mele ngā pa ia. Maki kufa ku ia ai kele ko mea ngai ki sifi. Kai pego ngai uso ia mai foi la ko pe au kuskusi. Ia ela ngolango mai ia maka upu ngefia. O foi pu foi fia no ka ipa. Tolu ama ile lima. O le kolu ile lima. Ia. O maria le foi pule. Foi mai. O le faita anga ma mea le anga uma. Male manu aua ne ta ua lava i ate o tou e pei o na tatau i e ua pa ia e kolu me ia kau mai ia ai fōringa mai e leongi mea hui le kakau more karesi e Efeso pore au pa ia pore au pele e le kakau e me ia ko o mai o le ano wale leu salvo koe wha o le ano wale foi mau pu wha tau waa ma le wha ulaula o mea ia e le tatau o le wha aftai e le lei lava lea ia o le mokoi mangingo lei mai ia mea ia e kukusa ma mea ia e tonu le nu kukusa ma le whaitaanga o le AMIO le anga o le mang ia include la ma le ango wale ia o le upu whakawaa ia ma upu whaulaula o mea ia a whamai o mea ia e le tatau o le whaafitai e le lei lama lea so e sili e kong ka ua whaafikai lo le mea leo whai upu whaulaula ma mea ia mea ia i ngoi sau lola ia i lalo le siwa e ngā lea pa whai mai whai lima a wāua o tau loa le nei mea, ai se whai ta anga, po se whai mea le anga, po o se manu, o le ifo i tupua lava lea, e le maua e la tau se tofi i le malo o ke riso o le atua lea, o le maalia o whai ipu lea, whai mai la apostolo, ua o tau i loa, Efeso, soli, ngā ua kou i loa, o mea i e konu leo mense me lalo i pa mai o le ifa kupua
Amini. Ia. Ka ko ngofo na mako faule. Ele kasi se me ka o sei ko ko. Amini. Hallelujah. Pa foi upo ia. O le fai ka anga. Ia. Po le fai ka. Olha, olha foi boa. Amen. Le AMIO le fai ngai o po. Ia. Ia olha si me olha mang. Mane AMIO le anga. Amen. E ko mo me le ta o mai la skolo i. Ia. Ko le ia Efeso. Amen. Le hala o seko le mai ia. Pa mai ia le fai unga le mai ole i foi kupua. Ai fa umar foi pu mai ia. Ele maua e ila to se tofi ile malo o keviso. Ia se vai da ole tu. Amen. Ia pe o sau ko so so ngia ku. A fai o tangata pai ta anga. Leo e fa longo le ngai a fai o e se kulo ka ko uma. A va pe o ka ko le ka ke fai ta anga. Amen. A va pe o ka ko le ka ke AMIO le anga. O le si mea ngai. A fa pe o ka ko ka mang. O le ala winga o le me o tangata man. O tangata le ai se alufa. Le no fa ku Yesu ye le mau o ya lu. Fa ka wanga me ave ku pe ka maki va e ke wa. Me nga ka mang. Ai se la nga kele nga o lo. O le ala le afu o ba mang. Amen. Wa po Yesu mo fa le kanga. Hallelujah. E fai ngo fie le ka mela o nga u ia ku pu le. Amen. Ai fai nga kai le mau o nga sao aku le malo. Ai le fa mo mai. Le fa mo mai malo ke wiso. Ole a tua le. A le fa mera makanga lo. A ua o tou i loa le nei mea. Efeso. Ke usiano tino ke wiso mara fa ko kua nge fia fi. Leo ka ko ilo. Leo ka ko fa lo ye. Leo ka ko fa lo ye. Ele nga ko nge yaso. Wa so ma nga ekalia yeso. Nga e fa longo mai e nga ruenga fai fi au ma le tua. O fola ku pe. Maka o ku pe. Ia o e mea i. Leo fa mangaku mai e apostolo ia Efeso. O mea, especially these 3 ones. Olea. Ora fai ka ang. Ora AMIO le ang. Male mang. Hallelujah. Ora wifu angai ko. Ele nga ora me ho le lo si mai ora fa ka nga i fai lo ku ale ku mai. Ele nga ora. Ora fai ka. Ia kasi ngai pu o lo le alofa o lo mang ke le ku fa ku I se mea maris ngata ali fu pu hol me ka ko uma ngare ai mo tino ki se le fu ia pe o se le ku fa po pasta le va ngare le fo ai un malo Mantua for everything ends up in the kingdom. Yeah. O mea o ma e fai po le malo. Hallelujah. O sasi o lau kaukala I ke leo fale le malo. Amen. O sasi o lau wanga, o lau AMIO. I ke leo fale le malo. Ele fai mo kofi. Ele fai mo tofi. O le mela le kusa le mana I o le mela nga mai e le apostolo I a Efeso. O le makua I malosi ale la ka inga le nga mai. Ale me sili o ka ua fui ke au. O le kilia o le au mai ngole la paka inga. Amen. Mangingo le le ke le ma se kau fui nga mala mai Efeso. Me Paulo aua ngi fa se inga o ko Efeso. Amen. Aua ngi fa se inga o ko upu fa ka wa. Ya la ka ko lo. Ya ko lo. Mau ko lo. Ya la ka o ya. Gloria aleluya. E fai poi o no.
Aua nei whaseina o tau e se tasi upu whatau waa. Wao mea ia e o mai eile to o sao le atua i e whaalunga o tā. Hallelujah. O le nei, aua nei whaatasi o tau mai la tau, a wasa o tau pou liuli ana mua. A o le nei, ua o tau malama i le lii. I nā sawa wali ia e pei o e ua malama. Lea la? Pei au ngā tutula au atu tātou polkalami. Koe whamangako e Paulo ia Efeso, o tau o whanau o le malama o tau. Amen. Aua ngai whaaseina o tau. Wa uma na o ina o tau i tau po Yesu Keriso. Ngā ua kouro. Lea ua kou i loa. Ai sea, lea ngā o mea ia, o AMIO ngā. Ma upu whakau waa ka ngakanga. E o mai ele to asao le tua i tangata. Amen. E reisa si whaingon ka whia to asao le tua. Amen. Ai ma whai o ngā le o mai. Pea kako sawa vali le malama. Amen. Lea ngā o ka kousai le pou liuli a mamu. Ao leo o kako iai le malama. Hallelujah. Lea lai sa ue loi. Lei ia whain kako o le upole. Hallelujah. Praise the Lord. Mai. Ao le nei ua o tau i malama i le li. I nā sa wawali ia e pei o e u malama. Wa o fu o le nganga o le anga le lei malava lea. AMIO la ia le kakau ma le EKALESIA. O fu o le nganga o le anga le lei malava lea ma le AMIO tonu ma le wha maoni. Ia su e o tau pe se a se mea e fia i ai le li. Hallelujah. Lea la. Ia e whawhanga le kangaka le fia ai. Amen. Ia e whaingu le kangaka le fia ingu. Ia e kausi le kangaka le mga o mia le soso. Hallelujah. Ia e whamawhamawhanga kaka le mga o mia whamawhamawhanga. O AMIO ia e TATAU ma lea. Ma o kou Efeso. O mea wa whengai fia ele ni ia o ko. Amen. Ai a whai kou ke nei whai a mea ma kou furi kua. O longo winga. Ele ai ma se fia o le ni ia. Ele ai ma se fua o le anganga o ia o ko. O inga ka puni whai koko o le malo le. Io. Ele fai mo la ko kofi malo le. Awela le. O inga e ka puni whai koko o le malo i kangaka whape. Ia le. Mai ia a vea i tātou. Ia a vea tātou uma. Me ona la patai mai o Paulo le EKALESIA Efeso. O tau o whanau o le malama o tau. O le mea le whai mai e le o toea whaatasi o tau mai la tau. Nongo winga e le whainga e saul mamama e koe anu pōliu. Ia. Sa mea ku mai lua apa. Ia koe ngā wea malo whainga. Whainga malo. I rea koe mga o mia mea ngā ke mingi. Stay in the light. E leo le light i le aso mafua i le aso lulu. Darkness i le aso coffee. Pero le light only Sunday. Ia le li. Ka mea. Amen. Mai o mea nā. E fia i ai le li. Aua whai tau te AMIO whaatasi mga luenga lea o ngā pōliu. Ai le leona o tau wa o ai atu. A wa o mea ua whaia wha lilo i la tau. Ua mata ngā lava o na tau tala i ai. Amen. A o mea o malava ua o ai ina ua whaalia mai ia i le malama. A wa o mea umai whaalia o le malama lea. O le mea lea ua whai mai ai. Ala ia oe. E moe nā ma e tūlai mai i e woti. Ona wha malama mai lea o Keriso i ate oi. Glory, hallelujah. Ia, wheo leo toi wha mangaku mai ara ko skolo i a Efeso. Amen. Tai pei o le wha iupu lea. O le si me mariele me lea. Kusa leo ua leo wha matala mai e Paulo i a le me kaunga kumau ai i a Efeso. Kofea. Kaunga kumau malama. Ia. E
ele kaunga koe langa le sai podiuri. Amen. Ele kaulanga koe fo i podiuri. E kaunga ku mau pe le malamalam. Yeah. Amen. Pea o kuhoi Yesu. O tau le masimo la rangi. O tau o le malamalama o le la rangi. Yeah. O kunga pitaringa Yesu. Kusa o se vaenga mapenga. Le ka mafai apostolo. E koe whamahaku ia Efeso. O kou ka ngaka o le malamalama. Ele o kou ka ngaka o le pouliuri. Leo o tau i ko kongo o le malamalama. O le malamalama la. O le EKALESIA. Amen. E kau o malamalama le EKALESIA e le kau poisa e pouliuri. O lona winga o tangata Efeso le kongo le EKALESIA e Efeso. O ka ngaka lau e fea. O lau e le malamalama. Amen. Ele o ngi ka ngaka po ia lai ko le pouliuri. Hallelujah. Pea fua i le faitau le. Mea la le mai hoi le kam foi la apostolo fa mai aua o mea ua fai lilo e i latou. Ua mata ngā lava ona tau tala i ai. O ile fai AMIO makanga ia. O ka ngaka lele i o mai kukongo o maramana. Ka lai kua. Isi ka ngaka Efeso o lai kua. Le loko o lai o le manmalo tiana ko o le ia na wali ia. O le ua makua whekalai whamanosi mai ala apostolo. I ka ngaka leo kukongo le EKALESIA o Efeso. Ina ia ku mau i pe i leanga o la kou o lea. O ka ngaka leua o mai le malamalama. Kasi ngā mahenga maa ngai o le mea. O le si whamai. O mea umalawa ua o a i ina. O lea o a i ina. Ua whaalia mai ia i le malamalama. Awa o mea umai whaalia. O le malamalama lea. Kusa o mea malenga o inga i Efeso. Whel mea lewa i. O lewa le malamalama. E leo i koe i le pongisa pero winga ngā o sau o kuskusinga i a apostolo. Kua maila, e sau e leo i lalo i marifaswai. Awa o mea ua whaia whaalilo e i lato. Oi kaka i e kau walai. O ka ngaka i kua aku o le lo. O ka ngaka nei le pongisa. O ka ngaka i o mai malamalama. O leo wala ko loa malamalama. Au faswai kau le o lai pasingo ngaka lai kua o le loku. Kakara ngā leo. Lilo hoi E oi. Lai mai era ko mea. Fai la ko mea mo mai le kom. Ea. Mai au fio yo ko yo po liu. Pe fa penga. Ale pi o won mai ko le o ko Efeso o ko EKALESIA. O ko le ko malamalama. Mea le fai era o i le ko. Pe foi ko le spulua. Le o fai lilo ka o ka ngare ko po isa pa mai a. Ua mata ngā lava ona tau tala ia. O longo wino mea le whai iska. Le kua pongisa. Kua le whai ang whamukala sisi. Le maka ngā o mea le whai whakari kua. Moni whamau. Pe o le anganga le o le apostolo wem koe whamalosi. Efeso. Mea le ngā o ingai oko. E koku mau e marmana. Leu umanga o koe ia o ngisi o. Leanga o paulo ngā o ia ngai mau o le EKALESIA le Efeso. Ia, o isi koe punga mai au mea malaga ua. Ia, koe punga sulkoro. O le mea lea, ua whai mai e ala ia oe e moe nā. Ma e tūla i mai i e ua o ti. Ona wha lama mai lea o ke riso i ake oi. O ai koe ngā tangata lea. O le kanka koe lele o rai o ki whare ngā. O kanka o rai pongisa. A leo manga o le apostolo e. Ala mai. Ala mai o ngā ngai ke moe. Pula mai. Iyo. Oika. Amen. Usa rai o ki pori ui. Ia. Ala mai pula mai.
ona whaamalama ina mai lea o ke riso i ake oko. O lea le mga ora po skolo i la wari ia. E o ese mai mare, mare pauri ori. Mare mele oki ai. Inga ia whaamalama kuna ke riso i alako. Inga ia lako malamala. Lea nga e se malamalama i kanga karu. Nga o ke riso. Ia pe o se nga koe kapukoku sa wakawa ke raina laka. Ia le tua. Praise the Lord. Whakataya te fo i tātou ainga o lungo penga te pilangi. Ia le tua. Tātou Facebook Live o tātou YouTube Live. Ia ma tātou website ia. Le hui e nisa tātou ainga o le mahuta no lungo le YouTube. Amen. Tāia te fo i le uso ia posto ina lea ia Solo Brown. Talofa eora malo mafumu manaia ka malos. Amen. Seki Cuts o le maloso. Ia. Raftai. Ia mai se fo Ia le tua. Ia uso. Daniel na fo ia mai lato umalava o lungo tato nanga. Na ese le manga ia le lea o ia tato to kalame le tinu. Ngama ko i manga ia le o mai ngola pakai. Ia. Ei mase mea kau i ngefu i Efeso le o mai ngoli. O le kusi. O le tusi ala apostolo i le EKALESIA. Ngama ko i mamingu wa whakao ko mamingu. Praise the Lord. O tau. O whanau o le malamalama o tau. O le mga iala mea leo ka oi. O no le mea lea i na ia. Matala. Amen. Glory. Lange mawhai anga koe whase ina kemisia. Kemine. E mawhai anga koe vai whatuatua o tātou uongole. Pe a moea i te kako. Pe a le koe kulai mai kako. Pe a le koe ala mai tātou. So e ka ua ke le lalea. Le tātou muli a Yesu. Langa i kau ke muli lo e Yesu. E le mawhainga kako koe o le pongsa. Pasta, o le moe le kaukala i po i pule. O le oki. Ia. Kaka foi le oki fo le nganga le pou. Ia. O le fa mai ia. O nga fa malama mai le oi. O Yesu ia o ko. Amen. Ia. Pe o le moe le kaukala i. O kaka foi le la oki le pou. Ia. Amen. O le fia au mai o le malama e mau le malama mai ia Yesu. Hallelujah. Ia. Ele o le moe ho le moe le pou le kaukala i. Ia. La oki fa le nganga ngata i kua le pou. Amen. Le la fia mai la pa skolo i luma. I le malama le. O i mau ai. O Yesu ke wiso. Amen. Glory, hallelujah. O Yesu wala e mau ai. O Yesu wa. E wale le tā o le mele kafa mafa mai la maka. Ia. Kako muli a Yesu, kako whaarao ia Yesu. Kako folo ia Yesu. Hallelujah. E le mawhai e o kako koe o ese male malamalama. E le mawhai e o ngā koe vale tu lima o tātou tofi wa umanga fola mai e le atua ia te tātou. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Ku maua i ngā. Ia. Kolo i ngā, ma o sia i ngā. Ia. Ka e ai fo ringa i ngā. Kangi e pe i ngā. Wai ke kangi e ku ngā. Ai aka i o i fia. Me ka mu i ai. Ara wai ngai e kani e ku i le spiko le. Ai o ku ngai o le me o ai. I o fe e o. Ai fe ka ngisi e o. Ma. Le fa mai e malili vau o i o la kongi fo. Amen. I ele to. Ia e kangi e ko i pe. Kolo pe. Pe alu i kuri kolo i pe. Ke mua i ngai ke le apa i ngā. Ke parapala ko i ngā. Parapala kolo i pe. Ma ia ke le melewa mai ngai ele tosile l'apostolo. Ma kole ngā fama fele mtanga le atua. Le a maka i kusa l'apostolo i e wha o i le atua. Le anga o ia le anga wala awina i tātou. Amen.
o ia fo ilenga ia fola mai e tātou. So ole mea lai koe whamangaku ia Efeso. Ia pole EKALESIA i Samoa. Amen. O folanga le atua. E le koe anu ese makako. Amen. When God promise, e whaatau muko e le atua. Amen. Lea lai ele folanga lea. Le tofi lea o le malo le atua. Amen. E le lusi. Sei wanga ngā koe anu ese mali folanga le atua. Iyo. Pei o na moli mau mai le salamu e walu iwa tolsuma wha. O le atua e le tu mawainga le atua i lana upu. So se upu e pa uma i le fufonga o le atua. E kau mu. So peke maosi o siara le mea ngai ke iai. Kolo e ngā. The promise is still there. Ngai ngā le folofolanga le atua e ke oi. E ke o foi la i le manguia o mang fola me le tu. Pea e ku mau e ku kongo le fola le tu. Amen. Glory hallelujah. Amen. Ya le la ka awa. Me la ia. O le nei ia fai te o tou ina ia o tou sa va vali ma le fa o tou. Awa nei fa pei o e vale lea. Ai fa pei o e popoto. Ia fa nga ina o tou aso le nei o langa. Awa ona po nei, ua le ama. O le nei, awa nei wha valea o tau. Ai au tau i loa le fina ngalo le li. Awa foi nei o nā o tau le waina. O le mea e una vale ai. Ai a wha tumuina o tau i le anganga. Ia wha ngata me lusu matasa. Ia o tau whetau tala i salamo, ma pese, ma siva whale anganga. Ia whane ne atu, ma pese atu i le li i o tau loto. Ia whaftai pe alava, ono mea uma i le atua tama. I le suafa o lo tātou li i o Jesu Keriso. Ia usi usta i le tasi. Ma le matau i le atua. Ia. Ia. Ia le tua. Aku sofa so i vaenga de. So e kakau o ngā whae te tātou. Peo ngā ngō le silo makuanga i samisa wa i le. Watch your be careful. Pero Ngō fiu. Mai watch your be careful. Ia whae te o tō. Mai sea, leanga waso ngei mua leanga. Ia o kousawa vali i whaapei o tangata popoto. Ai le whaapei o e wale lea. Ia whaonga ina o tō waso le nei ulanga. Wa ona po nei ua leanga. Aua ni whaavalea o tō. Ai o tō i loa le fina ngalo le li. Aua foi nei o mangai ai o le mea lea. O lo i loa le lei o le fina ngalo le atua. O lo i loa le lei o le fatu o le atua. O le ale fatu o le atua. O lana tangata. O lo ngowinga, e manga o mia ka ngakale i pouliu. O e le kokongo le malamalama. E ke alo e wha i loa i le fina ngalo le atua. Aleluia. Vafea. E loa i lawa AMIO. Pero ka ko ku. O AMIO e TATAU ma le EKALESIA. E loa i lau tautala. E loa i au amionga. E loa i lau wanga. Lau savali ma lau tu. Amen. Ia le li. Ia. Lau sunga toina. Ke loa le la. Ia e toa tu loa la sunga e faisau. Saunoanga. Ia mawha mai a mai ia whaipuia sa ta whaitawini. Ia. Ono tātai. Pasta. Ole vahenga de pepule sfulu 5, sfulu 8, sfulu 7. Ole kau kana hulele it's a warning. Amen. Mo tangata I kongo le EKALESIA. Hallelujah. Mai o ko fai keke. Ia. Fai keke ho lea ia sava vali kole male pauka. E ta ua kene le o por pautauta. I tu tono so se EKALESIA. Ia.
sa vali mane ka ole Ia. e ka ua ke o le o pu ia le ko mela ko skolo ko no le e wo na i tangata Efeso ka mela ia awana i fa pe o e vale le e lua ko inga ka le ua mai la ko skolo i aua nei fa pe o e vale le a ia fa pe o e popoto Amen. o le loko le aposkolo ia popoko ka ko re EKALESIA awangi ngi vale le Na alo popo. ia lo popoko Au le warning le mea le wa mai Ia. ia. le wa mai o sala mataina ho le fa ipu ia a ia fa pe o e poto ia fa nga ina e o to waso o le nei o langa kasi la le mea mana ia e le fa pe ko le o lo ia kongo o le EKALESIA ma kongo Efeso ia nga ka fa o le kongo Efeso a le fa mai ia fa nga TATAU waso o le langa ni Amen. Ia. kasi le wa e mo kusi ho le fa mangako mai le o ke siano mana fa kokua le ko kongo Efeso Amen. sorry se fa nga le ia so le ola Hallelujah. au ko ke o ka fa ele fa ni me tu sa mar fina ngalo le Amen. la nga kere nga ka ri ko EKALESIA Yesu le ele fa nga le per manga ia nga o la pata inga le Ia. awa ona poni ua le ama Amen. o aso ia wa kako ia Hallelujah. o au nga ku pulanga ngi pasta le wa kako ia le ka mo ia pu ala ko skolo Paulo ia Timoteo ko mo Timoteo ta ku lu wa o Timoteo mata upu e tonu ai maka mai ia upu ala ko skolo na o ale fa mai ia ona po nei ua le ama Ia. o aso langi mo ka kui o aso le ama ngala ka fa malau la mo na pasta mo Ai ia i loa e o ele nei mea o na aso e ngata ai o mai e aso fai ngata amen a wai a vea tangata ma e alolofa i lātou ia i lātou o e manana o i tupe haleluya o e loto vi amen o e wha maualunga amen o e upuleanga glory haleluya o e le wha longo i mātua haleluya o e le wha fitai haleluya o e AMIO leanga haleluya o e le loto a inga praise the Lord o e tu umavaenga haleluya o e wha tua upua haleluya o e le taofi mana o le tino haleluya o e wha saua glory haleluya o e le alolofa i tangata AMIO le lei amen o e wha alata amen o e so ona fai wai wai e glory haleluya o e ua wha fifete ina wow o e ua tele mana o i mea wha fia ai le ai se mana o i le tua amen o e ua beisia i wa AMIO atua haleluya a o le mana ua i le mea ua latou te ena haleluya ia lawa i lalo po lale ungo e alo ese lava i tangata whapena haleluya e iai fo inisi o e uru atu i fale ma awe whaatangata o taua whawhine vale lea sole haleluya ua mawhatia i anga sala haleluya o e ua taitai ese ina e tu ina nau ese glory haleluya ua o ina e lea unoa ai le au mawhai o na o ina i loa le lei o le upu moni haleluya whapei o Lani mai a Mary e na te atu i a Mose haleluya e whapea fo i la tau ia o na te atu le upu moni haleluya o tangata ua loto leanga wow o e ua le wha maoni la le wha tuatua glory ai le alu pea i la tau a wā e iloa le lei lava lo la tau valea e tangata uma whapei o i la ua a oi ua e iloa le lei o la umata upu haleluya o la ua AMIO o le loto mau
o le whaamaoni, o le whaapalepale, o le alofa, ma le ono sai, o sauanga ma mea tinga, o mea ia na o mai a te au I Antioka, ma Ikonio, Malusa, o sauanga whaapenana tinga ina ia. A o lea li ina ia lawe ai mai a te au I nā mea umalawa. O I lātou mawhoi o e loto, I nā nonofo ma le AMIO atua I a Keriso Yesu, e saua ina I lātou. Aleluia. A o tangata AMIO leanga, ma e tau pelo pelo, e alualu pe alava lo lātou leanga. O loo whaase se atu, ua whaase se ina fo I lātou. A oi. Efeso. Samoa. Ia etu maui mea ua o au inai oi. Ma ua mauti no ia te oi. Ina ua e iloa o ia na o au atu ai ia te oi. Talu fo ina o e tamai titi, ua e iloa tuspa ia e mawhaia o na whaapoto ai ia te oi. E uai le ola I le whaatua tua ua ia Keriso Yesu. Wow. There I like. Vai pa mai ngai o aso e ngata ai. Amen. O le mea ngai ko ngata ngakaranga. Ngai ka mai ia le pa mai I. O le ko ngata ngakare ta mai I ka kusi. O aso pa mai. Ia whaanga ina o tō aso le nei o langa wā ona pō nei ua leanga. O pōkonga ngai lewa kakoi. Lewa kakoi. O le tau kala e whaswai kaule. Ua leanga. Aisea, nanga le ua kakoi e le mea ta ua aso e ngata ai. Amen. Hallelujah. O aso la e ngaka ai. E o mai e asoa. Aso whainka. Lea la te whamangako mai e aposkolo I a Efeso. Ia koe ngā aso la pe o aso. Hallelujah. Ngā e kusi mai e ronga ka li whare alanga o Timoteo. Se wa I le lisi ngā zambaina. O ka e. Wa ilo tofi e misi. Ma ro o tā pena I le atua mo e. Ia. Sau I le mana malama. Sau I a Yesu. Hallelujah. Ia e aru ese ma le lisi le lau mai la aposkolo I ronga ka li whare alanga o Timoteo. Hallelujah. O whea I ka ngaka ia. O le pauri uri. O ka ngaka I le pauri uri. Hallelujah. O whele I, o a aso le I le kaukala I le kusine, o aso I ngaka ai. Amen. O se lapata inga mo kakou, pe mapolo ai mai le aposkolo. I aso I, o aso le anga. Hallelujah. Koe wa I le kele o le maumeanga pastanga e whala ua. Hallelujah. Ia kai pēla o isi paswai kaunga, o oi. O ai lai whaia. O lai whaia. Tangata I malamalama. Ia, lai whaia Efeso. Lai whaia Timoteo. O lai whaia kako. Amen. Inga ia kako ku maupeana e le malamalama o Keriso. Hallelujah. Awa e kauke o eselo. Kauke koe fo'i no le pauri uri. Lei ulo kako serne. Praise the Lord. Ia saulo le lalo I Mai lai mea ia aua nei whaamaleo o tō ai o tō I loa le whina ngalo o le ri. Kai pēr mea renga whaaso ai. Ai lau mai loa ma le mea. O le ala I le mea whawhea rei ngā. O le o ngā, o le o nganga. O nganga o po ula o a mea uma ngai. O le makua kele le pe uma mari rusi pu apa. E ua masela. Kua mai loa le o le whaipules. Aua fo'i nei o nā o tau ile uaina. Amen. O le mea e ula vale ai. Soli. Po whalongo na i. O le kangaka e ingu le wainga ma ingu le pia ma ingu le ava. E o ngā o lo ula vale i. A le whamui whamele whiangwha I a le atua. O I la koe e fia I mea i. E leo kangaka popoko. Kangaka vale. Kangaka ingu le wainga ma le ava.
Amen. Pa mai ele popoto ila tope fa mer fa kau. Yele. O ingu ma o ngā ele apa maripia. E va lea ila ko. Pa mai o kangaka fa pia. E lau ke fa ko por me ko ngale pisa o. O vai e fai pa ki so next door. E ke fa no ko le so mo. Pa war me o le video o le la ko ngol le pa. Noise control le por aí. Não para moia. O winga nga o kangka fa pia le ko ko lai. Kangka fai poula. Fai pa ki. Le mo ko I fa makala le me fai pule skulu wa. Ai sau fa I mo lo ko mai ia fa atumuina o do ile anganga. O ai le manga ora po skolo fa akumuine anganga. O Efeso. Pero ma fai aku le ko ise Efeso. Ko Samoa. Ko ka ko. Kau ke le lopo feme o ngai ka ko uso I Efeso. Ai vai le au ngā pusi le ma mai Efeso. Hallelujah. Lango ka ko fu ka ko ese. Hallelujah. La o le ise Efeso. Ia le o pasi mai le o mai ka ko. Amen. He vai ile. O longa winga. O le EKALESIA. O le faala potonga. O le EKALESIA ke wiso. E kaunga kumu le ngang pa ia. Hallelujah. Amen. E kaunga nga o ngai le ngang pa ia. Ai le o ngai fompia. Potulu. Ia potulu. Ia. Vai le foi posuruiva lua skulu. Ma le lua skulu margas. O le ala ele le mere kala mo me pa skolo le EKALESIA. The whole church. Amen. Le I foi posuruiva lua fulu lufu kas. Pa mai Primeiro play matako. Le malama. Le tono o EKALESIA ke wiso. Le ko como Efeso. Le ko como o EKALESIA ke wiso fia. Isa mo. New Zealand, Australia, Amerika fela. Wa mai ia o tou fe tau ta tsala I salamo. Ko vai. Kala mo aku lesi uso kala mo melo uso fa pena. Kala mo aku lesi. O fea, e vai o ko kongu Efeso, o ko kongu le EKALESIA Efeso. O le si me va mai ma pese, vai pese mali, pese fa uma, o le leila o pese. Awangi e saula sa, awangi e pese aki tiro perspectiva. Saua maua leila o pese. Ngai pese le. A fio mai leo le ngang pa ia le me ka fa ku moi o ko. Au le fa u lo pes. E ke pese. Ai kan ngi ka. Ai se. Fa lai ngal. Ai se. Langa lai fa uma. Ai le lo walu vai so a ko e sa mo le sa e pese mai u lo fa spek. Ke lo le ka u le power me le pese. E le fa uma. E malo lo ele mai. O ma ku saulo. Le nga ulu ele nga le kasi al pese o ka vika solar ki apolo sa o le mea nga le mga umi ko ile EKALESIA le fa mai ia fa atumuina o to ile nga o le nga le fa ia fa atumuina ile EKALESIA I Efeso la nga ku si le mai Efeso fa ka ku samo. Amen. Ka ku ke mga umi fa akumunga yes ka ke mga umi fo. Ele nga o se kakalo e malolo ese. Ele nga o se kakalo e sola ese ke mo. Le ai e sola I la pese la e fa uma. O ke mga kuwa se kasi o fese o fai langi lang fola. O la nga kala le pe e lu I e ti. Se o kafia kangi ai sa pese. Kan mga yo ai sa o le. Pese bere pese ka ko le I fa uma. Ke kan ele nga tanga kan ai malo lo nga Yo o sala mo lista. Io lo perché o lo por que kan lo mo pa pa penga so fu
Isi mea la ke le fie ko tina ole ai nga po sesio ma. Ai ke wa la ko. O lai ka fu fu. Ia, mea uma pa pe. Ai ke wa la ko yo lo. Ai o su mai le pesenti. So pa maringi mai la ka ko. O a ke mi mo mo ile lo. O ska ka vele le pesa o. Fai o pe o la. Sa pe o Paulo. Io, e che loro non ko. Le kai mi mo wa lo de. La ko mo fuori piccolo. Eu fui a lua, se fui lo ko la me ring ka misi ka ko lo ko. Le lo ko le ko la ke li fa lo mo fa lo ko ka misi. Pe fe ka misi ka ko lo. Lo fa lo mo ko la lo le boy. Sol. E pe o mariu me le fa me lu. Le lo ko. O fa pe la me ring ka misi o le fa lo. O $1 ese yo. Wa ai ya. Pe ese nga lenga. E ala ingo fuka misi mai ka kai ke falo mo pe ai. Ia sa we ka ko ina ro vai cafe mo pu kwa. E de o se ro kwa. Ku sala le ngai no ngai. Ele, o ke ni alu mo. Aku sa le mo wa mana malama. Ia, se e va ai. Se o va ai. Ia. Por pe ai sia. Ia. Pe ai sia na nei ka fuka misi ka. Por ana ma ko anga nei fuka misi ka. Aleluia. O wa lu. Ele tu. Mo fo le pi ko. So la pa. Ele ika kala mai aka ka sau se kai pe pe fu yo faku la nga sau ni mo sau kai de sau ni nga umo ye pa sau ka le la ele no pa ya mo na mai na ma fu mai fa umo pe spese ngati mo fo ko sorry ai vai pe yo pe tokio ma o kangi ai ko yo ai ke le fa longo a se le o fe au ko kai ka pos kai ngari tim mare pese mai o lo winga la o lo fa mitala o ile pa ka ko ai le fio mo ia le ko e fa pe me den ku ia so aleluia ma fu mo sia o ngari fa ngare sai le pese ka bika amen kai pe ho le me ka ko ai aleluia o pese ka ua ke le pese kongolo aua ke whakamala whai o leke ngā lua e kongole o le kalesia male tine o ke wiso i se mea mape fia manga o mea se pese i le whau o ka fia kangi ai la pese ka fia malo lo ano ka nganga i la pese wai malo lo ata nga malo lo isa renga pa sona ki apolo sai ko ai se onga ore fa unga le sai pese ka ia more o onga mo ka ko mai se o ko nga ko ki nga lu e le ba e no ore nga lu nga ai Yesu o vale practice le dei inga ia ko malele o ngā whio mai lole i o le anga pa ia e wha uku ko pese ngai ke pese mai la ma usu mai ko pese sorry a wheka misi a kwa kai la ai sea la ngaro ko sa ora wha unga pese sa wa maurui ia nganga o tangata ma le EKALESIA ma ai le manga i o mea le EKALESIA a ke wisi e ka ua ke le nga pai ia fa ku winga o ko le nga pai ko mai ale maulenga la o ko pasta i ia Timoteo o le nganga o i le mea wala ko ke enga si amen ke enga ka le nga pai aleluia pe ka nga kai ai ko o po diuri ele manga o le nganga le ra ke enga au ka ko le ko le EKALESIA Maritino ke wisi. We need the Holy Spirit. Este ai mea uma. Whaangai yo e operate ai mea uma ko o le ngā ruenga. Tasi lea Efeso soani o se whamanatu o se toi whawhangu mo le au pepese. Amen. Le au whaili o le whanau o lo whaongai to tonu o
o worship teams. Amen. Ia aua ke whaakamala I lo wala ui. Amen. Leanga o tau lea e ko soa mai lalo le mamalu o le atua. Le mua I loto maangango tamata. Amen. Amen. So wala whakamala kako. O ke mea o ngā mea. O anga mea. O anga ya o pesi. Whamaong I commitment. Mantua o lau tau tinonga leile tole ke ngalua ia. A o lau ke mea o le sauni. E ke sau hui lai ke kuma e whaakingo lo wala ui. Po ia kama ka lea ma sau ka whaawhawa. Le mahu ole. Keilan mele kupu I iau. Mamakua I lava I pesi. O wano ke fie no pura mea rin ka misika. Tai la ko e kangi. La ko kangi. Ole si mea le tinua. Se o mea o I pesi whaamaria is. Ia. Vai ole pesi wa pea mi pesi whaamaria. Ole le a mea kawa moko I tatala fofonga se tu. E mako I pese a mai whafole a. Le mea lofa. Le leo le lei. E ave I le vi inga I le. Hallelujah. Praise the Lord. So, kai pea la kala mako whiwhi. Au masi ma whai hoi mako ngaluenga I alum whanau le kalesia. A sao I ke vivi o whapeo I ke ilunga la whai pese. Mako I koso I lunga le si o lau muku. Koso I lalo le si lau muku. Ai mako I vivi le atu. Amen. Sei tu loko I lele. Vai pe kai so penga ka miki ni vai ke ni pe. Whamaria ui lele pese. Ia o le tau. Si tu whawhangu mo tatu. Au al whakamala ka ko wala ui. Le anga o tātou lea. E nate au mai ale mamanu o le tu. E ala le hisoso ni mai o lona. Ia I loto tamata. Amen. Pastor, manku o vi inga. Ia matini. O le whakusa o lele I le pū. Manku o Israel nga o whakongo I le pū mo se whai le pū. Amen. O le pū e o ai. O le pū e kau ai. E I leo o le pū. A le pamere ke humpa I a le tua a le lei le pū. Le leo le pū. E mangu maro le au kau. Ai a le lei le linga o le pū. I e whai ai. E whai ai ma. E pepe I ala tau. Iyo. Le mara o ngā pusi. O le aka o le pū. O ai le whakau I au ko le pesi. O ko le tim. Le anga o ko e mo e runga. O ko leo le pū le mo. A le lei la le leo le pū. Mang malo ka ko. Pe o mere kom whai ko mau. Ma ka mul mau ko. Kau ke mang malo ka pia. Inga ua malo lo mai so sola ke mo. Kalia ka hakar whaota. Ma fu me lo pesi. Ako mo ise siya mai mua mai whanau longo mai. Iu whanau inga o pese. Ako mai kelo pese lo. Pese e res kanka ni kari su ke ia o whanau inga. Ai sea, langa la e whanau unga le ku. E le mana. Hallelujah. Te go me le ma asoa ko I pese te ngata o le tu le ma asoa ko ia nga. Ia la o le ma fai langi fo la mo te ngata o le tu. O le ai e whanau unga ia nga pese. E pese fa longo por pese o lai ele fa uma para fa no mianga ale tu pe o mianga de o ma ko ka mo fo ki I le me le o pese ka o ke le anga le o ka le EKALESIA e vai anga le fo ipu ye le la ko foi fa ma kala ko I ma ka ko ia fa mai e lo na ia ta tu paso ni o le are si mea nga mai foi pupa. Masiva. Siva fale anganga. Ia kasine me fai keke ye. Hallelujah. La nga kere ko inga siva o a mesia siva fala lang. Amen. O le o mai kanga siva fala lang I le o mai fe ave I solo I makusi o komai. Kanga fa TikTok. Ko wa. E ile la unga stasio o unga le tua sa o whalamongongo ia. Mele tala tangata o le tua. There is no such thing as a holy hip hop.
O le ato le vi inga, siwa wha le anganga, mea umai o pese pesenga o vi inga. O le ata leo mea lai whai le langa. Amen. Ai le ingi mea ka ongi siwa wha. Ongi break mangi. Ia. O le nyanga o kupea mai le. Ia le wha peo ko whai aku o le, ai kuso le wha soa, mo le mau ato i whai. Amen. Ako mo fwe a ngai sis. Ia. E a ngai tino ke riso wha longo mai. Mai le tala le tangata o le tua. There is no such thing as a holy hip-hop. In heaven, in the kingdom of God, there's no hip-hop. Only holy e paia. O siwa whaale nganga. Nā le tōna tisina fia mea. Ia, peo lesi mea ngā kone le aka kikilo ia. Ua kopi e le loku mea laranga. Amen. E a mai ea. E a mai e worship o le kua. Ia. Kai pēla o le samuanga ngaka o le tua. A kakua wa isiwa Israel. E kasi alkanga. E whaala pokoanga o so le whapea o so whapea tetse. Ia o siwa i unga kuwa ingi le ua au mai ko kongolo. Ia. O mea lai kai me o mea laranga. Ia. O la ora ko kopia mai kanga laranga. Amen. Ia ngā mai lola ia. Ia. Ia ka kisiwa kua. E pia ka ke longa e le. Pia ka ke longa koe e le o se kanga rea. Kasi ngā mea relate ma link il tato au tu. O AMIO e TATAU ma le aupa ia. Amen. O AMIO e TATAU ma le EKALESIA. Alleluia. O oi tato umba i whanau a le atua. E le mga mia mo le siwa hoi le vi ia i le atua. Po le siwa le anga. Ia. Mea la ngā le uo o mai totono le lotu. Ma le EKALESIA. Ia. Le au kako wa ai ai. Ia. Le au kako wa ai ai. Ia komo foi le wa ngā whamnatu me le ngā pa ia mo tato ni Efeso. Wa akara sa kangu vai me le whai ngā mungu kongolo. So mo me aka e. Tape. Vai au kama. Vai kanga au kama. Vai ia ra wai o vai. Ia. Mantua, o le sikala le au ngā le atua mo whalamolongo i lana saumoanga. When you worship that kind of style, that hip hop, you are worshiping Satan. The devil. You are worshiping the devil. Amen. Kai pe ala me le ka fa so me la kama. Le nga mai e la apostolo mo Efeso. Ia o kou wha o i le atua, ia o tau muli a Jesu Keriso. Ia o sāwa wali ai. Ma ia o kou sāwa wali. Glory. Ia no o tau o whanau o le malama o tau. Me manga ia o le saunanga le tangata o le atua. When you dance like that, you are worshiping Satan. Amen. You are worshiping the devil. Amen. And you are part of that kingdom. Yeah. So, o le ale malo ngai ke worship on. Ba ia kanga po o kanga o malo le kua. Ia, mai lau lue, vai o ngai o inga. Po vi ia ile tu. Amen. Po le worship ai sakang. Yeah. Amen. Ese le mangui o ka kua. Ele fai folanga ko sau fa por mele ka unha ama mai fa pena fa. Ia. Ba to le o le aba ko le molima. O mo le me fa lo ngoi kai ele o na le tu. Me tala tangata o le tu. There's no such thing as a holy hip hop. Ya, ke le ka kua ai. Ngai kai mi fo ile sa o total fo male. So le wa ku pulanga le unga ko. Ia. Ona sa te. O aso le ama. Waso fai ngata. Ia, waso ngata. Amen. E se si fe ke mo falo longo ila la mo yo skali. Ke mi ho o yo sta. O le fe ke aula ka go wa ngala ku ni. Fai dai ko yo o sa winga ko ia a ko. Fai na pese isi yo ri, pese wai. Pese ka pena. Pero mera mai dia ko le la falo wala ku ia tanga tole ku ko ka.
mele kala fefea. A fefea ua kuni. Ole mali ole whanongo I ukore fefea. So, maa ia pese maa ia tum. Ai ponganga. Ke li whanongo koe a oka o Yesu. Lei mase Yesu tum. Vai e. Ale o karabong. Ole o karabong wala ko whakingoa. Aleluia. Ar maa ia o potanga tau le tu. Kamangia koe. Ia lang wha. Ka kia leo mala me upu le ka ua ka meki po ala. Ia o honga le e whai wha pēr tum. Ia. Kele loko ha upu le ka uiskai. Mantua, generation foi loa I leo matutua, ma le sawa o tau fulu I. Ia o inga iloa akua ilonga iloa e koe inga malo makua o la e pala ua vale mausu pese a ilo ilo. Ia me papenga. Me papenga le ka mori ku whalongo I tangata o le tua. Mai sori. Maa ia tum, maa ia pese a ponga ngau ke li whalongo ka o Yesu. Amen. Ia e au ngā mo kako uma, e se lau tara wou. Ora kou kaimini I. Le kou ke whao ngā e kou ka rengi ia. Le kou ke kalabou. Ia whao ngā kakau, whao ngā sa. Ia lau ka rengi e vi ia I le tu. Lango mea uma mea le tu. E le ai mo se mea risi. Mea uma mea le tu. Ia le la uma. Po mai lora ia. Ia wha ne atu, ma pese atu I le li I o tau loto. Ia wha taipea lava o na mea uma I le atua tama I le suafa o lo tātou li o Yesu Keriso. Ia usu ista I le tasi, ma le matau I le atua. Ia o lea la? Ia wha taipea lava o na o mea uma I le atua le tama. O mea uma pe on papaya. O mea uma le tutama. Le ai miska ko mea. E o foi mei como le EKALESIA. O mea uma mai le o ka lengi ma mea lofa. Aleluia. Ia maleanga pa ia le wa mai. O le soso ama. E ngakea. E operate le no. E ste ai mea lofa ia. Pe o sigi ma pese. Whale nganga I. Iko kongu o le EKALESIA kiusi. I whea, iko kongu o Efeso. Leo o le eise Efeso. Leo o kongu Samoa. Leo o kongu New Zealand, leo o kongu Samoa, leo o kongu Amerika Samoa, leo o Hawaii, leo o Polo. Leo o Australia. Amerika, whea lava. Ka tātou tangata Samoa. Leo o kako. Leo e ka ko kusi. Ma ngai o fai unga le mai. Ia usi ta ile tasi male mata ile atua. Uska ia o ia pasta onga ole atua. Amen. Amen. Usi ska leisi. Ole ame fai ko ile si uso ia oe. O le siku finge ia oe, o le siku ngange ia ke oe. Uska. Awa e whai aku hoi lai resi tangata. Ai wai aku, se eku mai ngā le mea ngā wha mole. Ia ka mole o lo uso mai po, o lo ko finge po. Ai whai mai ngā kai ia oe. Pasta se eku mai ngā mea. Lau e wala o aku I lo o ka isali. Sawa mele iskoinga. Amen. Leo lea, o ele respecting a lo so. Ale fa mele mau. Ia usika I le kasi I le isi. Amen. Ole ngā ruenga e whai whakas. Aleluia. Uska ia oe, uska I koi oe ia ilea tu. Ia pas. Ia leo a iso fina ngalo whao mai ta upu kawe makakai. Amen. Ia le tua mole atu le ngā whaftaitele le tino Keriso. Aleluia. E whatotua ma le opa ia uma ia o no le whao no ino lo tu taimi. Tātou te I whaasoa iai le fina ngalo le tua. Aleluia. Ia sili o na moa ni le sona ma ni a o onga tā ua mo tātou. Ia ma tātou savalinga whale nganga. Ia o lo tātou
sava vali ai ma tatou folau ai fo i nei vai tau ma nei vai taimeo soifuanga ia o tau tua ma au nai le tua molona finangalo le tulai lima le tatou taulanga fiafi ia lo wa tapena le sunga le fafia ngainga ia fiu le tulai fitu tatou Israelu le nufi filia Aleluia. ia o le tulai le afalevalu ia o le tatou ai mainu e male ala ia e tau lunga atu ai tatou o manga le foi vai asu ia e le ise manuia i nei mo le atu le ngā whaftai tele ma ia wha manuia tele le atua ia te oisa moa ia i la utou lango ma la utou tatalu ia foi pe i le atua lona lava vi inga au foi nei ngalo nei au unanga i lau tatalu ia ina ia maua pea le malosi maua pea le loa mai le atua ia wā le tatou unanga i le li ia o nea fiafi o la wha iwina i tatou i se tatalu le atua le tamā matou whaalongolongo ma le totoa i lau fionga i le nei aso ia ona matou AMIO e tusa ma mea ua e ao mai ai atu i matou talo tamā le nei afiafi whaamanuia i a Samoa whaamanuia i o tangata paia sili lau whaamanianga le li i lau whainga luenga ia wale tuo lato faiva fola o le tala le lei whamangalo i matou uma le ie le iso matou ato toa le iso matou AMIO tonu ai matou te whaalangolango i ato ea nganga pa ia e te wha ato toa ina la matou ngāwe tu mawatu i ato e tamale vi inga o le whamanu o le whanetanga nei maso uma o lava i le whaavavau lava amene ia le tau nei, na sunga le toina, ia le atinu malo fongfulu, ma ua te alolofa tele mo o tau soifua ma ia manuia. Yeah, to.